Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya al-mursalin Nabiyina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi wa rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Insyaallah kita akan teruskan cerita dapur kita Suratul Furqan. Minggu lepas kita pelajari sama ayat yang ke-75, ayat yang menceritakan tentang balasan yang Allah sediakan, yang Allah akan berikan kepada ibadur rahman, hamba-hamba Allah yang sentiasa mendapatkan limpahan rahmat daripadanya, yakni mereka orang-orang yang telah berjaya mempunyai 12 sifat. Ganjaran yang Allah sediakan dalam ayat 75 ini ada 3. Pertama, al-ghurfah. Al-ghurfah. Ghurfah sama ada bermaksud bangunan yang tinggi di surga, atau ghurfah bermaksud darjah yang tinggi. Al-ghurfah. Yang kedua, kajian kedua yakni tahiyat. Tahiyat, terjemahan biasa tahiyat yakni apa? Tahiyat, tahiyat lah. Kalau bahasa sehari-hari, tahiyat ni penghormatan, greetings lah. Tapi di sini tahiyat maknanya thana, puji, pujian. Bukan puji-pujian mereka kepada Allah, tapi pujian Allah buat mereka. Pujian Allah memuji mereka. Dan yang ketiganya yakni assalam. Itu ayat 75, bukan pelajaran lain. Tengok ayat 75 aja. Di situ ada 3. 1 al-ghurfah, 2 tahiyat, 3 salam. Kan 3, 73 itulah, 75 itulah. Salam yakni nama Allah Subhanahu wa taala, zat yang memberikan, yang menjamin, menganugerahkan kesejahteraan dan keselamatan, bebas daripada kesusahan, dalam hal ini bebas daripada siksa api neraka. Ada 3. Dan salam ini diberikan oleh Allah tidak melalui perantaraan makhluknya, tapi salam ini langsung diberikan oleh Allah sendiri buat mereka.
kita tak mampu nak bayangkan bagaimana gembiranya hati seseorang insan bila ia mendapat salam langsung daripada Allah. Karena sebelum ini mereka sentiasa mendapat salam daripada Allah, tapi melalui perantaraan malaikat. Bahasa kita sehari-hari selama ini Allah hanya kirim salam gitu, belum menyampaikan salam sendiri. Seperti mana yang saya nyatakan minggu lepas, bicara tentang salam daripada Allah Subhanahu wa ta'ala kepada hambanya. Di dalam Al-Quran ini mempunyai banyak peringkat. Secara ringkas saja jamaah boleh lihat ya. Ini berdasarkan firman Allah di dalam surah An-Nisa ya. Pertama saya ingin sampaikan berikan surah An-Nisa ayat yang ke-76, ayat yang ke-86. Surah An-Nisa ayat 86. Ini berlaku untuk kita masing-masing. Kita dilantik oleh Allah sebagai perantara untuk Allah menyampaikan salamnya kepada hambanya. Ingat ya, bicara tentang salam, as-salam itu nama Allah. Maknanya zat yang maha memberikan kesejahteraan, keselamatan. Dan kesejahteraan atau keselamatan yang terbesar bila seseorang itu telah diselamatkan daripada api neraka. Itu keselamatan yang terbesar sekali. Kalau hanya selamat daripada COVID, itu kecil je lah. Selamat daripada sakit perut, itu kecil je lah. Keselamatan terbesar bila seorang itu bebas, merdeka daripada api neraka. Baik, dalam Al-Quran ada banyak tingkatan kaitan dengan salam ini berdasarkan firman Allah, wa idza huyyitum, apa ayatnya itu? Wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Apabila kamu diberikan tahiyat, penghormatan, berkata termasuklah salam lah, maka balaslah tahiyat itu kepada yang memberinya dengan yang lebih baik. Paling tidak sama. Orang bagi kita salam assalamualaikum, jawab yang lebih baik, waalaikumsalam warahmatullah. Orang bagi salam assalamualaikum warahmatullah, kita jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atau paling kurang minimum sama, assalamualaikum, waalaikumsalam. Jangan kurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Itu betul-betul melanggar Quran itu. Itu contoh nyata orang tidak patuh Quran itu. Ada jawab bagi salam sempurna, jawabnya Waalaikumsalam. Dan salam kena betul ya, kerana salam ini nama Allah. Ucapan yang Allah ajarkan. Jangan diubah-ubah. Walaupun kita bukan orang Arab, jangan dipelatkan Melayu salamnya. Assalamualaikum, itu pelat Melayu. Salah. Mana Assalamualaikum? Waalaikumsalam. Kum tu pendek aja, kum, bukan kum.
Itu betul-betul apa namanya, Arab pelat Melayu tu macam tu lah. Salah itu. Yang pertama, Allah memberi salam. Ini cerita salam dalam Al-Quran ya. Yang pertama, Allah memberitahu kepada hambanya bahawa dia itu zat yang mempunyai sifat salam. Itu yang pertama. Bahawa Allah memberitahu kita bahawa dia punya sifat as-salam. Kan salah satu daripada al-asmaul husna, yakni as-salam. Itu peringkat pertama. Belum pun makhluk dicipta oleh Allah, termasuk kita, Allah dah mempunyai sifat salam dan Allah beritahukan pada setiap makhluknya. Aku ni as-salam, aku ni as-salam, aku ni as-salam. Ini peringkat pertama. Dan itu ada kan dalam Quran nama Allah as-salam. Yang kedua, itu tadi as-salam ketika Allah. Yang kedua, yakni anna qaulal insani li ghairihi. Yang kedua, bahawa salam Allah ini disampaikan oleh manusia, hambanya, kepada hamba yang lain. Contoh, bila kita jumpa tu tadilah, Assalamualaikum. So maknanya kita memberitahu kepada saudara kita bahawa Allah yang mempunyai sifat salam ini memberikan, menjamin keselamatan kepada orang yang kita beri salam. Kawan itu pun jawab, Waalaikumsalam. Oh iya, Allah yang Maha Salam memberikan salam kepada awak juga. Ini peringkat kedua. Jadi kita disuruh oleh Allah untuk saling mengkhabarkan, saling mendoakan agar sesama kita ini diberikan oleh Allah as-salamu, salamah. Itu peringkat yang kedua. Ya, contohnya ayat yang sedang kita pelajari inilah, wa idza khuyitum tadilah. Wa idza khuyitum bi tahiyatin fahayu biasa nabi. Yang pertama, Allah beritahu aku ni as-salam. Ya, contoh dalam surah Al-Hasyr Allah berfirman, Al-Malikul Qudusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar dan seterusnya. Itu ada tu ya. Yang kedua, kita disuruh oleh Allah menyampaikan salam Allah ini kepada siapa saja sesama muslim. Lalu dia pun jawab. Itu peringkat kedua. Kemudian yang berikutnya, yakni Allah sallama ala Nuh. Allah memberitahu kita bahawa Allah yang punya sifat salam ini melimpahkan salamnya kepada Nabi Nuh alaihissalam dan kaumnya secara khusus. Seakan-akan Allah memberitahu, aku ni as-salam dan aku akan berikan salamku kepada Nuh dan kaumnya yang beriman dengannya secara khusus. Wah, ini lebih istimewa. Jadi Nabi Nuh dan kaum yang beriman dinyata oleh Al-Quran telah mendapatkan salam daripada Allah. Allah limpahkan. Nah, ini jamaah boleh rujuk dalam surah Hud umpamanya. Kutkan saja dalam surah Hud ayat 48. Dalam surah Hud ayat 48, Ya Nuh uhbit bisalamin minna wa barakatin alaik wa ala umamin mimman ma'ak ila akhir ayat. Hud 48. Ya Nuh, wahai Nuh, kata Allah. Ini khas untuk Nabi Nuh. Jadi betul-betul Nabi Nuh ini diistimewakanlah masa itu. Wahai Nuh, kata Allah. Allah panggil, ihbit,
turunlah dari kapal ini. Banjir sudah surut, kapalmu sudah berlabuh di atas bukit. Jangan terus duduk dalam kapal, dalam sampan kapal perahu. Turunlah, ibit. Dan turun karena sudah berlabuh, bisalamin minna. Apa artinya? Dengan keselamatan dari kami. Maknanya keselamatan dirimu jasmani dan rohani aku tanggung, aku jamin. Turun, tak payah khawatir. Walaupun bumi telah binasa, tak ada tumbuh-tumbuhan, tak ada makanan, tak ada binatang, jangan khawatir. Kamu tak akan kelaparan, kamu tak akan kesusahan, kerana aku jamin salam keselamatan atas kamu. Masya Allah. Wa barakatin alaika. Dan turunlah dari kapal ini dengan keberkatan atas engkau. Adakah Nabi Nuh saja yang Allah jamin keselamatannya? Adakah Nuh saja yang Allah berikan keberkatan? Oh tidak. Wa ala umamin. Dan juga ke atas umat-umat mimman ma'aka. Daripada yang bersama kau. Umat yang bersama kau. Masya Allah. Ini yang kedua. Tak apalah, kira ketiga, kedua ya. Yang pertama Allah memberitahu salam dan Allah menyatakan salamnya. Yang ketiga. Ya, terpulang. Yang ketiga, yang keempat, yakni salam Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya melalui perantaraan Jibril. Yang keempat, salam Allah kepada Nabi Muhammad serta umatnya melalui perantaraan Jibril. Jadi salam Allah itu dibawa oleh Jibril. Luar biasa. Ini ada dalam surah Al-Qadar ayat 5. Tak payah tengok karena semua sudah hafal. Surah Al-Qadar. Kalau surah Al-Qadar tak tahu, surah Inna Anzalna. Inna anzalna fi lailatul qadr, ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfisah. Teruskan. Tanazzalul malaikah. Malaikat turun berbondong-bondong silih berganti. Bukan malaikat saja, waruh dan Jibril. Ruh itu mana Jibril? Turun pada Lailatul Qadar fiha, atas malaikat waruhu fiha bi idzni rabbihim. Turunnya pula dengan keizinan Tuhan mereka. Min kulli amr. Tiap-tiap malaikat turunnya bukan kerana public holiday, tapi kena membawa urusan masing-masing. Masing-masing ada tugasan. Bukan suka-suka nak tengok macam mana rupanya alam manusia. Oh, perangai manusia pelik-pelik rupanya. Tak ada. Ada urusan min kulli amr. Ini dia. Salamun, Masya Allah. Hiya. Lailatul Qadar itu penuh dengan salam yang Allah limpahkan kepada umat Nabi Muhammad SAW, dibawa oleh Jibril. Sayang dan rugi sekali jika salam Allah dilimpahkan mencurah-curah, tetapi kita tidak mendapatkan sedikit pun dari salam Allah. Rugi. Sepatutnya kita menyambutnya dengan bersungguh-sungguh. Ini yang ketiga. Allah sampaikan salamnya kepada Muhammad dan umatnya yang melalui Jibril alaihissalam dan malaikat. Salamun, salamun, salamun. Salam aja malam itu. Jadi sepatutnya malam Qadar, Lailatul Qadar itu, sebenarnya tidak ada orang yang sedih,
yang kecewa, yang menderita, sebenarnya tidak ada. Karena planet bumi dipenuhi dengan salam, salam, salam. Caranya kita menyambutnya lah. Caranya kita menyambutnya. Itu yang keempat. Pulang nah, 4 ke 3 ke, serahlah. Yang ke 5. Okey, yang kelima. Salam alaika ala lisani Musa alaihissalam. Yang ketiga, yang keempat ini, yang kelima ialah Allah memberi salam kepada Muhammad, menyampaikan salam kepada Muhammad dan umatnya melalui lidah Nabi Musa. Bahasa mudahnya, Allah kirim salam kepada Nabi Muhammad dan juga umatnya termasuk kita melalui Musa. Kalau gunakan bahasa kita lah, ini gunakan bahasa kita ya, jangan disalah artikan. Seakan kalau Allah berfirman, Musa, aku kirim salam pada Muhammad umatnya ya. Lalu Musa pun, ya Allah, nanti aku akan sampaikan salam. Ibaratnya macam itulah bahasa mudahnya. Tapi jangan kita bayangkan, iya ke Allah cakap itu pada Musa? Janganlah. Itu memudahkan pemahaman. Ini ayatnya. Lihat surah Taha ayat 47. Surah Taha ayat 47. Wassalamu ala man ittaba'al huda. Ada? Wassalamu ala man ittaba'al huda. Wassalam itu nama Allah yang menjamin keselamatan. Salam Allah ini akan diberikan pada siapa? Allah akan diberikan pada Allah atas man, siapa sahaja ittaba'a, mengikuti al-huda, petunjuk. Masya Allah. Allah memberikan keselamatan pada siapa saja, termasuklah waktu itu kita yang belum lahir. Syaratnya ia mengikuti petunjuk. Jadi seakan-akan Allah memberitahu pada Musa, Musa, sampaikan salamku, jaminan keselamatanku kepada siapa saja daripada umatmu dan umat-umat selepas kamu yang mau mengikuti petunjukku. Itu yang ke 5. Sekarang yang ke 6. Salam alaika ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah, ini lebih khusus lagi. Allah memberikan salamnya kepada kita. Kepada kita, bukan Nabi. Tetapi tidak secara langsung, melalui lidah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi istimewa. Bahasa mudahnya, Allah kirim salam kepada kita umat Islam melalui Nabi Muhammad. Wahai Muhammad, sampaikan salamku pada umatmu ya. Subhanallah. Ini jamaah melihat dalam surah An-Naml, surah Semut, ayat 59. Dan nanti akhirnya kita menuju kepada Al-Furqan inilah, salam surga itulah. Itu pengemuncaknya. Surah Semut An-Naml ayat 59. Di situ ada firman Allah berbunyi, Alhamdulillah Wassalamun ala ibadihi alladhina astafa. Ada?
Ya. Segala puji bagi Allah. Okey. Wassalamun, dan kesejahteraan, keselamatan, kebahagiaan, apa sajalah yang semakna dengannya, Allah akan limpahkan ala ibadihi, ke atas hamba-hambanya. Hamba yang mana? Alladzina, yakni orang-orang yang istafa, dia pilih. Hamba Allah jumlahnya tidak terkira. Contohnya manusia. Tapi yang Allah jamin keselamatannya hanya hamba-hamba yang dipilih olehnya. Siapa hamba-hamba terpilih yang dapat salam? Yang menerima ajarannya. So, di sini ayat yang difahami oleh Fakhruddin Ar-Razi, Allah kirim salam kepada kita melalui lidah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan siapa saja layak mendapatkan salam ini, syaratnya ia termasuk orang yang dipilih oleh Allah. Orang yang dipilih oleh Allah yakni orang yang mau menerima ajarannya. Yang ke ya amara Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bisalam ala sabilil musyafahah. Masya Allah. Yang ketujuh ini, Allah perintahkan kepada Nabi Muhammad SAW untuk menyampaikan salamnya secara bersemuka. Bila jumpa saja orang Islam, Nabi suruh bagi salam pada orang itu, menyampaikan salam Allah. Allah perintahkan Nabi Muhammad SAW untuk menyampaikan salam kepada setiap umat Islam yang berjumpa dengannya secara musyafahah. Musyafahah tu maknanya ya musyafahah lah. Musyafahah. Jadi bila jumpa di lafaz Assalamualaikum, macam kita lah sekarang ni lah. Kalau jumpa Assalamualaikum. Sebab itu Nabi setiap kali jumpa sahabat, dalam satu riwayat, sahabat tidak pernah berpeluang memberi salam terlebih dahulu kepada Nabi, karena Nabi sentiasa mendahulunya. Tak kiralah sahabat itu yang lebih tua daripada Nabi ke, sebaya dengan Nabi, bahkan lebih muda daripada Nabi pun, Nabi akan memberi salam terlebih dahulu. Nabi tak pernah menunggu sahabatnya bagi salam. Walaupun sepatutnya begitu kan, tapi Nabi tidak. Nabi akan teruskan, ini perintah daripada Allah. Jadi sahabat jarang sekali punya peluang memberi salam lebih dahulu kepada Nabi. Karena jumpa aja Nabi salam dahulu. Ini boleh lihat jamaah sekalian di dalam surah Al-An'am ayat 54. Al-An'am ayat 54. Perintah khas daripada Allah kepada Nabi Muhammad agar Nabi Muhammad menyampaikan salam Allah kepada setiap Muslim yang berjumpa dengan baginda. Luar biasa ini. Al-An'am ayat 54. Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. Ada ya? Tolong direkodkan ya, untuk bagi bekalan murajaah. Wa idza, dan apabila ja'aka, telah datang menemui engkau wahai Muhammad, alladzina, orang-orang yang yu'minuna, mereka beriman bi ayatina, dengan ayat-ayat kami. Muhammad, bila ada orang datang jumpa engkau dan orang ini beriman dengan ayat-ayatku, kata Allah, mana orang mukmin lah, Allah kata fakul, apa dia? Maka katakan kepada orang itu,
Kenal ke tak kenal ke, family ke bukan ke, sebangsa dengan engkau atau bukan, asal ia orang mukmin, jumpa engkau, katakan kepadanya, Salamun alaikum. Salamun. Sebab itulah Nabi tak pernah didahului oleh sahabat untuk diberi salam. Nabi sentiasa memberi dahulu, memberi salam dahulu. Karena ini perintahnya. Ini luar biasa. Orang mukmin mendapatkan salam langsung daripada Allah melalui lidah Nabi Muhammad. Jumpa Assalamualaikum. Ya, kita tak dapatlah, kita tak hidup sezaman dengannya. Dan bayangkan salam ini jamaah sekalian, doa. Yang disuruh berdoa kekasih Allah, memohonnya kepada Allah, yang suruh Allah untuk orang yang ditemui. Ya pasti makbul lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya, Assalamun alaikum. Assalamualaikum. Yang ke 8. Yang ke-8 lebih meluas lagi. Allah perintahkan kepada setiap umat Nabi Muhammad menyampaikan salam Allah kepada saudara muslimnya yang berjumpa dengannya. Macam kita ni lah. Allah suruh Nabi Muhammad, Allah perintahkan umat Nabi Muhammad untuk memberi salam atau menyampaikan salam Allah kepada saudara muslimnya yang ia jumpai. Macam kita jumpa sama kita muslim, jumpa kawan muslim, tak kira di mana sahaja. Mau di rumah ke, di pasar ke, di masjid ke, tak kira di mana. Jangan bagi salam kepada semua muslim hanya ketika jumpa di masjid, hanya ketika jumpa di Makkah, sekali jumpa di Honolulu tak ada salam lagi. Jauhnya lah. Sama-sama muslim jumpa di Honolulu, hai lah, apa ke benda lah, salam. Jumpa tempat kenduri ke, jumpa ada orang yang kematian ke, jumpa apa, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan sekali-kali tidak. Adapun berjabat tangan, itu tak, terjabat tangan pun tak apa, tapi salam utamakan. Jangan berjabat tangan tapi tak Assalamualaikum. Hai, apa khabar? Apa khabar? Khabar baik. Salamnya mana? Saya tak kata itu tak boleh, itu budaya. Yang diperintah oleh Al-Quran, Assalamualaikum. Adapun lepas itu mau jabat tangan ke, tak jabat tangan ke, terpulang. Jangan jabat tangan tapi salam tak ada. Hai. Hello. Dalilnya tadi kita tunjukkan tadi, yakni surah fa idza khuyitum, itulah surah apa tadi tu? 24 tadi yang kita sampaikan awal tadi. Wa idza khuyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Mula-mula tadi. Oh yang tadi. Masya Allah. Tadi saya kata wa idza khuyitum bi tahiyatin an Nisa. Siapa kata belum? Anisa 8. Melayu mudah lupa. Itu ayatnya. Apabila kamu diberikan tahiyat, dalam tafsir, apabila ada orang bagi kamu salam, maka jawablah salam itu dengan yang lebih baik, atau paling tidak kamu jawab sama. Itulah. Ini ayatnya. Jadi ayat ini memberitahu kita, memberi pengajaran kita, Allah menyuruh umat Nabi Muhammad untuk menyampaikan salam Allah kepada sesama muslim yang kita jumpa, kita temui. Faham ya? Dan ini mesti dibudayakan nih.
Salah satu cara untuk mudah orang masuk surga, Nabi kata afsus salama bainakum. Sebarluaskan, popularkan ucapan salam sesama kamu kepada orang yang kamu kenal atau yang tidak kenal, asal ia muslim, di mana saja. Sebab salam ni tak kenal tempat, tak kenal masa. Pagi pun boleh, petang pun boleh, malam pun boleh. Umum lah, bisa umum. Assalamualaikum. Tapi kalau selamat pagi, ya pagi, selamat petang, belum tentu. Selamat pagi, ya pagi mungkin selamat tengah hari. Coba kalau assalamualaikum, masya Allah, zahir batin. Nah, itu dalilnya. Jadi Allah perintahkan umat Nabi Muhammad SAW, yakni kita ni lah, untuk menyampaikan salam Allah pada setiap orang mukmin yang kita jumpai. Baik, ini salam yang berlaku di dunia ini tadi, semua berlaku sekarang. Nanti bila kita sudah berada di ambang kematian, kita nak meninggalkan alam dunia, pindah ke alam barzah. Orang yang telah membiasakan mengamalkan salam ini, yang tadi kata tadi, khasnya assalamualaikum, insyaallah nanti bila ia berada di ambang kematian, dalam bahasa Arab dipanggil al-ikhtidar. Ikhtidar itu yakni orang, saat seorang itu ya kaki sebelah di dunia, kaki sebelah di alam barzah, itulah yang malakul maut sudah dekat sudah. Masa itu jemaah sekalian, malakul maut yang sering kali kita bayangkan sebagai makhluk yang keras, yang keras, yang bengis, yang sadis, yang apa lagi? Menakutkan. Tapi pada orang yang sudah membudayakan salam semasa hidupnya, malakul maut sebelum mencabut nyawa pun bagi salam. Assalamualaikum puan. Iya. Bayangkan kalau orang ketika nyawanya nak diambil oleh malakul maut pula tidak membentak-bentak, tidak kasar, tapi bagi salam. Bahasa mudahnya, Allah seakan-akan Allah kata, hai malakul maut, kamu jangan keras-keras ya cabut nyawa hambaku ini. Jumpa bagi salam elok-elok tahu. Dan bila orang nak mati dalam keadaan ikhtidar, ini istilah yang untuk mudah ya, namanya ikhtidar ya, ikhtidaru. Ikhtidar ini maknanya saat seseorang di ambang kematiannya, sakatul maut itulah. Maknanya ia nak dikatakan hidup pun sudah tidak, nak kata mati pun belum. Ya, kaki sebelah di dunia, kaki sebelah di alam barzah itulah sakatul maut. Itu masing sangat kritikal sekali ketika seseorang masih dalam proses ya. Satu itu yakni masa ketika seorang dalam proses berpisahnya nyawa, jiwa dari tubuh badan. Malakul maut disuruh oleh Allah, hai malakul maut, jangan kaso-kaso pada hambaku yang satu ini, jangan bentak-bentak, jangan pukul-pukul, ambil nyawanya dengan lemah lembut, sopan, dan bagi salamku kepadanya. Ini perintah Allah pada malakul maut. Dan orang yang mendapatkan salam daripada malakul maut semasa ihtidarnya, inilah orang yang husnul khotimah. Selepasnya senang lenang. Itu tanda husnul khotimah yang pasti. Malangnya yang mengalaminya tak ada peluang untuk cerita pada yang hidup, karena dia sudah mati. Coba lihat jemaah sekalian, surah An-Nahl ini kemucaknya. Dan bila dapat salam, selepasnya nanti senang lenang hidupnya hingga di surga. Surah An-Nahl, surah Lebah, ayat 32. Inilah dia punya tertibnya, kronologi dia macam tu. An-Nahl 32. Tolong direkodkan ini. Ini ya Allah,
Tak kiralah orang susah ke orang senang, orang miskin, orang kaya, orang pandai, orang berpangkat tak pangkat di kabur desa, bila semasa matinya mendapat salam daripada malakul maut atas perintah Allah, mana Allah kirim salam padanya melalui malakul maut, ini orang yang husnul khotimah, dijamin hidup selepas di alam barzah, di akhirat hingga surga senang lenang. Sebab itu kita mesti membudakan salam semasa hidup. Jangan gaduh, jangan mencerca, jangan caci, jangan menjadi kita orang. Ayatnya berbunyi, alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum ila akhir ayat. Apa artinya? Alladzina, orang-orang yang tatawaffahum, mematikan akan mereka al-malaikatu, oleh malaikat. Kalau dalam bahasa Melayu, orang-orang yang dimatikan oleh malaikat, gitulah. Kalau bahasa Melayu di dalam bentuk pasif, bahasa Arab aktif. Orang-orang yang malaikat ketika malaikat sedang mematikannya, malakul maut sedang mencabut nyawanya. Tayyibin, orang-orang ini dalam keadaan yang baik. Orang baik maknanya, ini orang baik. Yaqulun, mereka malaikat yang nak cabut nyawa. Ingat ya, malakul maut ini seorang aja ya mas sekalian. Ini pernah sampaikan dahulu. Malakul maut ini seorang, tetapi dia punya banyak pembantu. Gitulah. Banyak kaki tangannya. Bukan kakinya banyak, tangannya banyak ya. Bila nyawa itu sudah berada di halqum, kalau dalam bahasa Al-Quran, nyawa sudah idza baladul khuluq halqum kan. Atau kalau dalam ilmu secara medis, sebenarnya nyawa itu sudah berada di ini, apa namanya ni, brainstem. Apa Melayunya? Tulang ala otak kita dengan tulang belakang tu, sambungan itulah brainstem kan. Di situ itu ibaratnya itu semacam ada main switch, lampu banyak main switch. Kalau itu off, qalu orang itu. Kalau masih on, ya hiduplah di sini. Jadi orang itu disahkan mati atau belum, rupanya bukan bergantung pada jantungnya masih aktif atau tidak. Jantung berhenti mungkin boleh dibantu, masih di kurang oksigen mungkin balik. Tapi bila sudah sampai sini, off saja, aqalulah. Karena otak sudah tidak ada hubungan dengan. Kalau dalam bahasa medis, nyawa sudah sampai sini, itu baru kerja malakul maut Sebelumnya yang mengumpulkan nyawa daripada kaki, kan mati ini perlahan-lahan ya mas sekalian ya. Orang akan mati bila seluruh sel yang ada di tubuhnya mati. Kalau orang tu punya katalah 70 triliun sel, sikit-sikit yang biasanya bermula daripada bawah. Kaki sudah sejuk, itu mana 1, 21, 10, 20 selnya mati. Sikit-sikit mati sampai atas. Dikumpulkan, ibaratnya macam bila nyawa sudah sampai khalqum, kalau bahasa Al-Quran. Kalau dalam dunia kedokteran sudah sampai di ini. Jadi brainstem ni barulah malakul maut yang sebelumnya itu dilakukan oleh pembantunya, stafnya ramai. Sebab itu dalam Quran kadang-kadang pencabut nyawa disebut malakul maut saja, seorang malak. Tapi ayat ini malaikat, betul? Tak tahu malaikat ni seorang ke ramai ni? Ramai. Jadi kalau ramai macam mana katanya seorang? Oh, rupanya pembantunya. Itu disepakati. Apa kata malakul maut yang ditugas oleh Allah tadi? Salamun alaikum. Allahu Akbar. Allah kirim salam pada orang ini melalui malakul maut dan juga kaki tangannya. Ini tanda orang itu husnul khotimah. Jadi malaikat waktu itu, malakul maut tidaklah kasar, tidaklah ganas, tidaklah menakutkan, tapi sangat mesra. Quran kata wan nasyitati nasta, demi malaikat yang mengambil nyawa dengan lemah lembut.
Yang sebelumnya yakni wan nazi'ati gharqa, demi malaikat yang mencabut nyawa dengan kasar. Jadi ada dua cara malaikat mencabut nyawa manusia. Ada dengan cara yang sangat kasar, dan itu orang yang su'ul khotimah. Ada yang mencabutnya dengan cara yang lembut, ibaratnya mencabut rambut dari tepung. Rambut tak putus, tepung tak tapi yang wan nazi'ati gharqa, menarik dengan kuat, itu ibaratnya mencabut apa tu? Ya, macam mencabut macam kail tu kan, pancing kan ada apa? Ada arrow tu kan. Tersangkut sana sini, macam mana coba? Macam mana boleh lembut? Mesti rentap. Koyak rabak lah. Nah, tanda orang husnul khatimah, malakul maut sebelum mencabut dia kata assalamualaikum. Wahai manusia, Allah yang punya sifat salam kirim salam, memberikan salamnya padamu dengan ucapan salamun alaikum. Bertuah luar biasa orang ini. Bertuah luar biasa. Ini tanda pasti bagi husnul khatimah. Baik, mulai ini, lepas ini semua nanti mesti senang-senang belaka. Ini yang berapa ni? Yang berapa tu? 8. Jadi orang itu akhirnya ya dia mesti seronok, dia rindu, sehingga menghadapi kematian tidak takut, menghadapi alam barzah tidak takut, yang adanya senang, bahkan rindu. Kalau boleh disegerakan lagi cepat lagi bagus. Ya, apa tidaknya sudah mendapat jaminan keselamatan daripada Allah. Malaikat yang biasanya kasar pun menjadi lemah lembut, sopan bin santun. Dan bila dah dipisahkan nyawanya, mana tidak lagi di dunia, ia pindah ke alam barzah. Di alam barzah akhirnya sudah ada penghuni atau belum? Agak-agak. Ya sudah, dok menuktuk nenek moyang sudah ada, nabi-nabi sudah. Dah penuh dah alam barzah sekarang. Yang di alam barzah ni ada apa nama, orangnya baik-baik ke jahat-jahat? Campur. Ya campur lah. Ada yang baik, ada yang ni. Siapa agak yang menyambut orang ini? Yang menyambut orang yang Allah yang dapat salam dari malakul maut ini di alam barzah. Orang yang baik kah atau yang baik? Tentulah yang menyambutnya orang-orang yang baik. Yang mereka itu berada di taman surga. Sehingga ahli-ahli alam barzah yang baik-baik, yang berada di taman surga, itulah yang menyambut orang ini dengan ucapan salam. Ya. Ucapannya salam bukan welcome, welcome tak. Welcome tak laku lagi. Iya, ya Mas Silan. Mailah, naiklah, tak ada. Merhaban tak laku. Sambutan yang disampaikan oleh penghuni alam barzah yang baik-baik, ya para nabi lah, orang soleh lah, bahasa Al-Quran dipanggil ashabul yamin, itu yang menyambutnya, dan sambutannya pun dengan assalamualaikum. Lihat firman Allah dalam surah Al-Waqi'ah ayat yang ke-91. Al-Waqi'ah 91. Saya hanya nak menyampaikan salam muntahiyat, salam itu bukan benda kecil. Jadi bila Allah kata ibadur rahman yang telah berjaya mempunyai 12 sifat, aku akan berikan 3 jenis ganjarannya. 1 ghurfah, 2 tahiyat, 3 salam. Itu bukan benda kecil. Itu benda yang sangat, ganjaran sangat besar sekali. Lihat Al-Waqi'ah 91 macam mana? Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamul laka min ashabil yamin. Ada? Ya.
Adapun wa amma dan adapun in jika kana adalah dia orang itu min ashabil yamin, termasuk golongan kanan, mana orang baiklah. Baik, orang yang semasa matinya malakul maut bagi salam itu orang baik tak baik? Baik, kalau itu dia ashabul yamin atau ashabul shimal? Ashabul yamin. Maka masuk ke alam barzah, apa dia? Fasalamul laka, maka salam Allah buat engkau wahai ashabul yamin, diucapkan oleh siapa? Min ashabil yamin, daripada ashabul yamin yang dah yang dah menunggu lah. Subhanallah. Jadi jumpalah geng dia, Masya Allah. Ini orang baik, ini satu kaum ni, dan kita ni geng dia. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Di alam barzah senang. Kan alam barzah ni kata Nabi, imma raudun min riyadil jannah, sama ada taman surga, au khufratun min khufarin niran, atau jurang api neraka. Ada dua aja. Alam barzah ni sama ada ia berupa taman surga atau jurang api neraka. Karena ia ashabul yamin berada di raudatul jannah, bukan di surga ya, taman surga. Ingatkan dalam doa yang kita panjatkan untuk saudara kita yang meninggal, salah satu di antaranya apa doanya? Allahumma ij'al qabraha. Teruskan tu doa kita untuk yang meninggal. Allahumma ij'al qabrahu wala ta'alqul. Itulah itu doa dia. Allahumma ij'al qabraha, Allahumma ij'al qabrahu raudan min riyadil jannah. Ya Allah, jadikanlah kubur si kawanku ini ya Allah sebagai taman surga. Wala taj'al qabraha wala ta'al qabrahu khufratan min khufarin niran. Janganlah engkau jadikan kuburnya jurang api neraka. Kan itu. Karena di alam kubur hanya dua itu. Nanti di akhirat pun hanya ada dua. Kalau bukan neraka ya surga. Karena ini ashabul yamin, pergi ke alam barzah disambut oleh ashabul yamin. Dan sambutannya Assalamualaikum. Masya Allah. Jadi Assalamualaikum bukan benda kecil ya. Itu berlaku hingga kiamat, hingga di surga tu yang sekalian. Kalau masuk alam barzah pun dah gembira macam itu, yang berikutnya keberapa tu? 10. Baik, kalau alam kubur sudah senang, nanti lepas alam kubur alam apa ya? Alam kubur alam apa nanti ya? Akhirat. Di akhirat nanti banyakkan proses dia. Adalah hisab, ada misan, ada timbangan, kan? Ada pertanyaan itu, ada menerima kitab, betul? Menerima catatan amalan, ada sirat, betul? Dan di penghujungnya ada dua saja tempat. Satu namanya neraka, satu namanya, betul ya? Agak-agak orang ini ashabul yamin tadi yang dapat salam dari malaikat ketika matinya, yang disambut dengan assalamualaikum oleh ashabul yamin, nanti di akhirat di mana? Surga, neraka, surga, neraka? Surga. Ya. Dan apa yang diterima oleh mereka ketika masuk surga? Mereka dapat salam daripada malaikat penjaga surga. Masya Allah. Sudah mulai dekat itu. Sudah mulai dekat. Allah kirim salam, bagi salam pada orang-orang ini melalui lidah mulut malaikat penjaga surga. Bukan main tadi baru dari kawan-kawannya di alam barzah. Malaikat penjaga surga pun dilantik oleh Allah, istilahnya diangkat oleh Allah untuk menyampaikan salam Allah kepada mereka. Mana ayatnya? Lihat surah Az-Zumar. Inilah kebahagiaan. Saya katakan ini berlaku bagi semua. Siapa yang mau boleh dapat. Tak kiralah background ekonomi yang mana, tinggal di mana, rumahnya ini banglo yang guarded ke, gated ke, atau setting garden, sama. Tak ada masalah. Ya duduk di kawasan elit, banglo, istana, guarded, gated, atau tinggal di setting garden.
Di mana Sting Garden saya tak tahu. Stinggan mah. Yap, gak glamour sikit lah. Takkan sebut Stinggan, Sting Garden. Az-Zumar ayat 73. Coba perhatikan betul-betul. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Betul ya? Dan orang-orang yang bertakwa kepada Tuhannya diarak istilahnya, digiring diarak menuju surga berbondong-bondong. Ramai sungguh zumara. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, sehingga apabila mereka telah tiba, telah sampai ke surga, dekat dengan surga, wa futihat abwabuha, dan pintu-pintu surga pun telah dibuka, apa yang berlaku? Wa qala lahum khazanatuha, dan penjaga, khazanah itu penjaga, khazanatun itu mana penjaga, dah jadi bahasa Melayu jadi khazanah. Jadi khazanah negara kan sesuatu yang dijaga kan. Dan penjaga-penjaga surga berkata kepada mereka, qala lahum. Siapa akannya penjaga surga ya? Malaikat. Malaikat ni jemaah sekalian, di dunia pun bertugas, di akhirat pun bertugas. Tak pernah cuti. Sebab itu susah jadi malaikat. Tak payah iri jadi malaikat lah. Di dunia kerja, di akhirat pun kerja. Malaikat penjaga surga akan menyambut orang-orang ini dengan waqalam salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Tengok ucapan alu-aluan dia. Salamun alaikum. Assalamualaikum tuan-tuan, puan-puan. Assalamualaikum. Tibtum. Kamu baik. Kamu dalam keadaan baik. Fadkhuluha. Masuklah, sila-sila. Sila masuk dalam surga kekal abadi. Tengok ucapan malaikat. Salamun alaikum. Bukan jumpa, kau dari mana ni? Apa khabar? Lama tak jumpa. Apa ke? Tak ada. Salam. Situ salam bukan benda kecil. Saya ulangi, salam bukan benda remeh. Jangan dianggap adat. Ya, ibadah yang bermula daripada dunia hinggalah di surga. Bila malaikat penjaga surga pun bagi salam, lalu hamba Allah ni semua dah dalam surga, menikmati nikmat surga, siapa lagi yang akan bagi salam? Belum. Malaikat yang ditugas tadi kan penjaganya. Khazanah itu penjaga. Ya bahasa kita ya Pak Gad dia lah. Apa Pak Gad namanya? Yalah Pak Gad lah. Yang jaga pintu. Ini semua yang security yang kat luar tu. Bila dah masuk surga, di surga pun ramai malaikat yang bertugas juga. Tugasnya bukan jaga pintu. Tugasnya lain, dalam melayan ahli surga. Tahukah malaikat-malaikat yang ditugas oleh Allah untuk melayan ahli surga berbondong-bondong, berduyun-duyun, berpusu-pusu nak menemui tetamu agung ini. Minta maaf, ibarat kawan, katalah bertanding menang. Biasanya banyak atau tidak tetamunya? Ramai atau tidak? Wah, semua orang tetamu, semua mengaku kawan. Nak ucapkan tahniah kan? Nah, ini penghuni, malaikat jadi penghuni surga pun berpusu-pusu nak menemui orang ini, nak ucapkan tahniah. Dan tahniahnya tidak lain tidak bukan jadi assalamualaikum. Semua berbunyi nak ucapkan assalamualaikum. Lihat firman Allah yang berikutnya. Yang berapa tu? Iya, Ar-Ra'du. Coba lihat. Surah Ar-Ra'du. Ayat 23 dan 24. Wah, ini sudah mulai memuncak ni. Sudah kemuncak ni. Nilai salam sudah
Oh, subhanallah. Ar-Ra'du, surah petir. Petir ke guruh? Guruh ke petir? Guruh. Kalau kuat namanya? Petir, guruh. Kalau kuat lagi namanya? Halilintar. Wah, itu lebih gempak lagi. Halilintar, membelah buana. Ayat 23 dan 24. Coba perhati betul-betul. 23, 24. Idza dakhalul jannah, apabila mereka telah masuk surga, pintu-pintu telah dilepasinya, malaikat sebagai penerima tamu sudah mengalu-alukan kedatangannya, mereka semua telah berada surga. Apa yang berlaku? Fal malaikatu yazurunahum. Terjemahkan biar saya faham betul. Malaikat, enggak, ini baik, enggak, belum Qurannya, ini saya baca penjelasannya. Saya suruh jawab terjemahkan. Apabila mereka telah masuk surga, malaikatu yazurunahum, malaikat akan menziarainya, mengunjunginya. Wa yusallimuna alaihim, dan malaikat akan memberi salam. Ini dinyata oleh Allah dalam firman-Nya, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Apa artinya? Dan malaikat bukan seorang ya, ramai ya. Dan para malaikat yadkhuluna alaihim, mereka masuk. Dakhala ala, kalau dakhala fi, masuk ke dalam. Kalau dakhala ala, masuk menghadap, masuk menemui, masuk ingin jumpa. Malaikat-malaikat yang menjadi pelayan surga berbondong-bondong, berpusu-pusu masuk nak menemui ahli surga tadi. Min kulli bab, apa tu? Dari tiap-tiap pintu. Ya Allah, mana bukan seorang, tetamunya pun malaikat yang masih lain. Dan malaikat yang bertamu ni tak ada kepentingan. Tapi kalau jamaah berjaya, yang datang tu ada kepentingan tu. Ada kepentingan, paling tidak ya tak tahulah apa. Semua malaikat pun respect semula, sebagaimana dahulu respect Adam alaihissalam. Apa yang diucapkan oleh malaikat yang berkunjung bertamu kepada ahli surga yang layak ni? Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbadar. Allahu akbar. Salamun alaikum bima sabartum, dengan sebab kamu bersabar. Fa ni'ma uqbadar, dan surga yang kamu ada di sini sebaik-baik akibat, negeri kesudahan yang terbaik, negeri sebaik-baik negeri akibat uqbadar, tempat tinggal. Inilah salam Allah terakhir melalui perantara. Saya ulangi, ini adalah salam Allah terakhir kepada hambanya yang dipilih, dikasih melalui perantara. Karena selepas ini Allah beri salam pada mereka tanpa perantara, langsung, secara langsung, tidak lagi melalui perantara makhluknya. Dan itu kemuncaknya. Ini dinyata oleh Allah tanpa wasilah. Ini firman Allah. Jadi Allah bagi salam pada mereka tanpa perantara, tanpa orang tengah. Sebenarnya Allah sampaikan sendiri oleh Allah, sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-Ahzab ayat 44. Ini kemuncaknya. Dan itulah kejayaan hakiki dan abadi. Al-Fawzul Azim. Azab ayat 44. Ya.
Ayat ampak-ampak. Tiga, empat. Gagapat. Dalam surah Gagapapat ada mana surah 33 ayat 44. Gagapapat. Ada keratan ayat berbunyi tu hujung tu. Tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salam. Ada? Kena pastikan ada. Pernah tengok pun sehingga boleh merujuk nanti. Tahiyyatuhum, tahiyat, puji-pujian, penghormatan yang Allah berikan pada mereka ahli surga ni lah. Yauma, pada hari, yalqaunahu, mereka ahli surga berjumpa Allah, bertemu Allah. Karena salah satu nikmat ahli surga, mereka diizin oleh Allah untuk bertemu Allah, bahkan memandang dalam ayat yang lain. Ketika mereka berjumpa Allah bertemu, apa pujian Allah buat mereka? Salamun. Allahu Akbar. Itu kemuncaknya jemaah sekalian. Allah sendiri yang memberi salam. Seakan-akan Allah berfirman, wahai hambaku, aku ini punya sifat assalam, dan aku akan limpahkan salamku kepadamu. Ya, apalagi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Orang seperti ini pastilah rasa takut pun tak ada, rasa sedih pun tak ada, kecewa tak ada, yang ada bahagia, khalidin. Demikian juga dalam surah Yasin ayat 58, salamun qaulan mir rabbir rahim. Dalam surah Yasin, salamun adalah salam, qaulan merupakan perkataan, ucapan. Siapa yang mengucapkan salamun itu? Min rabbir rahim, dari Tuhan yang maha pengasih. Ini kemuncaknya. Jadi kemuncaknya Allah sendiri yang bagi salam. So ada berapa tingkatan tadi? 12. Masya Allah. Jadi sementara kita masih mengharapkan nanti salam daripada malakul maut tadilah, itu paling penting sekali. Jadi yang ke-8 tu, kalau kita ingin mendapatkan salam peringkat yang ke-8 tu, marilah selama kita hidup di dunia ini, kita budayakan salam. Salam itu maknanya menebarkan keselamatan. Solat pun kita akhiri dengan Assalamualaikum kanan, Assalamualaikum kiri. Maknanya sebagai orang yang menyebarkan keselamatan, kita ni tak pandai menyusahkan orang, tak pandai menyakiti orang, tak reti nak menyusahkan. Kita hanya berusaha untuk menyenangkan. Tidak ngerti untuk memberatkan orang, tapi ingin meringankan. Itulah salam. Jangan kita buat sesuatu, jangan kita mengatakan sesuatu yang menyakiti, menyusahkan orang. Itu namanya salam. Itu mana Assalamualaikum. Kalau kita dapat melakukan ini, insyaAllah nanti kita dapat salam peringkat yang ke-8 tu. Jemaah sekalian, ketika Nabi ditanya oleh sahabatnya, ini hadis sahih ni, ya Rasulullah, ayul muslimi, siapakah orang muslim, akmaluhu, yang paling sempurna Islamnya. Sahabat tidak tanya siapa orang muslim itu, tapi sahabat tanya siapa orang muslim yang paling sempurna Islamnya. Karena boleh jadi tidak semua orang muslim sempurna Islamnya. Yang ditanyakan yang paling sempurna. Apa jawab Nabi? Al-muslimu man salimal muslimuna min yadihi, min lisanihi wa yadihi. Orang muslim yang paling sempurna, yang sebenar-benar muslim itu ialah orang muslim yang muslim lain terselamat daripada gangguan lidahnya dan tangannya. Orang muslim yang sebenar-benarnya
yakni orang muslim yang muslim lain terselamat daripada gangguan lidah dan tangannya. Maksudnya apa tuh? Muslim yang benar-benar muslim, yakni orang yang tak reti menyusahkan orang, tak reti menyakiti orang. Dia sentiasa menyenangkan, meringankan, menyenangkan, apalah. Itu namanya menyebarkan assalamualaikum. Kalau kita selalu menyenangkan orang, tidak menyusahkan orang, membahagiakan orang, meringankan beban orang, maknanya kita bagi salam pada mereka kan. Nanti malakul maut diutus oleh Allah ketika kita dalam saat ihtidar, malakul maut nanti bagi salam dahulu. Assalamualaikum. Aku diutus oleh Allah untuk cabut nyawamu lah, wahai orang mukmin. Ya, kita akan kata sila. Pindah ke alam barzah pula. Oh, sudah menunggu rupanya kawan-kawan. Namanya ashabul yamin. Masuk aja, assalamualaikum bro, assalamualaikum, lama sebelum dipeluk tuh di sana. Akhirat itu sangat menggerunkan, apalagi sana ada hisab, ada mizan, ada pertanyaan, ada sirat, ada sangat menggerunkan alam akhirat. Panasnya luar biasa, huru hara tak terkira. Tapi kawan ini karena sudah dapat salam daripada Allah selama ini, ya masuk surga rileks. Penjaga pintu surga sudah berbaris di kalangan malaikat, menyambutnya dengan assalamualaikum. Masuk surga pula, sibuk melayan tetamu. Tetamunya para malaikat, mereka berduyun-duyun, berpusu-pusu hendak mengucapkan tahniah malaikat surga, yakni assalamualaikum. Itu terakhir Allah kirim salam pada orang itu melalui perantara. Kemuncaknya yang ke-12, Allah sendiri yang dan itu tidak ada lagi yang tinggi lah. Itulah salam. Jadi sahabat sendiri, jangan abaikan, jangan anggap remeh. Ini saya kutip dari kitab tafsir Fakhruddin Ar-Razi. Nama kitab tafsirnya Mafatihul Ghaib. Kalau jawab tak percaya, rujuk sendiri. Maknanya bukan kata saya lah, gitulah. Bukan kata ini, kata seorang ulama tafsir, Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab tafsirnya Mafatihul Ghaib. Ketika beliau menjelaskan ayat tadi, An-Nisa 86 tadi. Dan sebab itulah dalam ayat yang sedang kita pelajari ini, surah Al-Furqan, jemaah sekalian, saya ulangi sekali, ganjaran yang Allah sediakan, yang Allah berikan kepada ibadur Rahman yang telah berjaya mempunyai sifat 12 sifat, kan? 3 ghurfah, tahiyat dan salam, kan ulaika yuzaunal ghurfata bima sabaru wa yulaqauna fiha tahiyatan wassalaman. Kan tu ayat 75. 3 ya kan. Kenapa salam? Ya, kalau kita perhatikan 12 sifat Ibrahim Rahman itu semuanya salam belaka. Habis macam mana dia gaya hidupnya tidak sombong. Mana tak menyusahkan orang lah. Tawadhu, sopan bin santun. Tengok hidupnya. Bila ada orang bodoh mengatanya, ada orang jahat mengatanya yang tak baik, dibalas dengan baik. Bayangkan. Sehingga peringkat paling tinggi, bila ada orang buat jahat padanya, dia balas dengan kebaikan. Macam mana tak sayang Allah seperti ini? Masya Allah. Malamnya pula tak cukup siangnya sesama manusia, malamnya pula berhubungan harmoni dengan Allah. Sentiasa qiyamul lail, kan? Begitu kan? Tak cukup itu, dia pastikan ahli keluarganya bebas daripada api neraka. Dia tidak mau salam sendiri, tapi hendaklah ahli keluarganya pun dijamin juga keselamatannya. Sehingga lidahnya, mulutnya tak kering daripada doa, Rabbana srif anna azab jahannam. Itu dalam yang ketiga, kan? Kemudian bila berbelanja, tengok, boros pun tidak, lokek pun tidak, tapi
Dermawan itu salam lah tu. Dermawan itu salam. Tidak syirik, tidak bunuh, tidak zina. Masya Allah. Salam belaka. Kemudian apabila mereka melihat, menyaksikan, menjumpai perbuatan lara, dia hindari. Tak nak terlibat dalam perbuatan lara. Betul? Bila dia jadi saksi, tak mau berbohong. Inilah orang-orang salam tu seperti itu. Bila mendapatkan peringatan daripada Allah sama daripada Al-Quran, mereka terima, mereka amal ayat itu penuh dengan kesedaran, faham, mengerti, bukan menerima dalam keadaan pokak dan buta. Kan begitu ya Quran kata. Pokak tidak, buta pun tidak. Kan begitu sifatnya keberapa tu? Ya, kita dah tengok lagi semua lah. Dan tengok penghujungnya, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna limut. Semua itu adalah bentuk nyata terjemahan daripada salam yang ia tibarkan. Wa idza khatabahumul jahilun qalu salama, kan? Apabila ada orang jahil mengatanya begitu, dia ajak salam, senyum. Orang yang betul-betul menebarkan salam dan rahmat kepada orang yang ada hasilnya, patutlah ganjaran dan balasan yang Allah sediakan buat mereka pun berupa salam juga. Tempatnya paling tinggi namanya ghurfah. Allah pula sentiasa puji. Bila Allah memuji, maknanya orang tu betul-betul terpuji. Karena Allah tidak mungkin memuji hambanya yang tidak terpuji. Dan dijamin keselamatannya. Allah sendiri yang menyampaikan jaminan keselamatannya kepada orang itu. Salamun qaulan min rabbir rahim. Salamun qaulan min rabbir rahim. Itu jamaah sekalian. Bahkan dalam perjalanan jamaah sekalian, bahkan dalam perjalanan orang ini masuk surga pun, dalam perjalanan orang masuk surga pun, ada orang yang sedang menunggu nasibnya, nanti surga ke neraka ke, dia tak tahu. Dia pun bagi salam pada orang ini, walaupun orang-orang ini tak tahu, tak sedar pun. Rupanya ada orang bagi salam. Siapa yang bagi salam? Orang-orang yang menunggu nasibnya. Nak kata ahli surga pun belum, nak kata ahli neraka pun juga belum. Tunggu je. Dipanggil Ashabul A'raf. Ashabul A'raf itu bagi salam pada orang-orang ini nih. Walaupun orang-orang ini tak tahu, tak sedar yang dia dapat salam dari Ashabul A'raf. Jadi yang mendoakan salam ini bukan Allahu Akbar. Mulai pada zaman Nabi di dunia, sampai daripada kawannya di dunia, hingga malaikat, hingga Allah sendiri. Dan itu dinyatakan dalam surah Al-A'raf ya. Kalau lihat asal Al-A'raf pun bagi salam. Lihat surah Al-A'raf ayat 46. Al-A'raf 46. Ini tambahan daripada yang 12 tadi ya. Kenapa? Karena ini saya sebutkan kerana orang-orang ini ibadah Rahman ini tak tahu, tak sedar yang ada orang bagi salam. Jadi asal Araf ayat 46. Wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Wa 'alal a'rafi, dan ada yang berada di atas a'raf. A'raf itu tempat yang tinggi ya. A'raf itu tempat yang tinggi. Daripada Arafah, Arafah itu kenal, jadi tempat yang bila orang berada itu boleh dikenal, boleh dilihat dari mana-mana arah, karena tempatnya sangat tinggi. Dalam tafsir, orang ini berada satu tempat yang memungkinkan ia dapat melihat orang yang nak pergi ke neraka, dan juga boleh melihat orang yang nak masuk. Itu tempat di mana itu. Tapi dia sendiri belum tahu nasibnya.
Jadi tengok orang masuk neraka, tentu takut. Tengok orang masuk surga, ingin masuk surga, tapi belum tentu. Belum tahu. Rijalun, lelaki. Di tempat Araf itu lelaki tadi. Ya'rifuna, mereka dapat mengenali kullan, tiap-tiap, bisimahum, dari tanda-tanda mereka. Maksudnya Ashabul Araf dapat mengenali orang yang lalu lalang di depannya, sama ada ke neraka atau ke surga, mereka kenal karena ada tanda-tanda yang boleh dikenalinya. Oh, itu neraka itu, tengok muka pun macam tu. Oh, ini ahli surga ni, ada sima itu mana tanda. Jadi ahli surga, orang yang dapat jamaah ahli surga, ada tandanya yang boleh dikenali. Calon ahli neraka pun ada tanda yang boleh kenali. Apa tandanya? Saya tak tahu. Kena tanya Ashabul Araf. Ada sima tu maknanya tanda. Sima. Jadi kalau jamaah panggil kawan sima itu mana tanda? Tanda betul lah. Yalah, sima tu tanda maknanya. Tapi mungkin namanya bukan sima panjang, tapi orang Melayu kan suka shortcut kan, sehingga makna jadi lari itulah. Wanadau, dan Ashabul A'raf ini memanggil-manggil, menyeru-nyeru ashabal jannati, ahli surga, ketika lalu di hadapan mereka, dan Ashabul A'raf kenal, oh ni calon ahli surga ni, ini ahli surga ni, ada tanda dia. Ashabul A'raf menyeru, memanggil dengan suara yang kuat. Apa dia? Assalamualaikum, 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 assalamualaikum. Masya Allah. Dia sendiri belum tahu pasti nasibnya, tapi dia sudah memberikan salam keselamatan pada orang ahli surga. Allahu Akbar. Lam yadkhuluha, sedangkan mereka belum memasukinya. Wahum yat'amun, walhal mereka menginginkannya. Ashabul A'raf sangat menginginkan masuk surga, tapi mereka belum masuk surga. Setiap kali tengok orang nak masuk surga, dia nampak, dia bagi Allahu Akbar walillahil hamd. Artinya orang yang tak dikenali pun oleh ibadur rahman ni bagi salam, dia tak perasan yang ada orang bagi salam. Ramai orang yang iri rupanya. Ashabul A'raf pun iri sungguh pada orang-orang ini. Asal. Dan perkara ini jamaah sekalian, perkara gaib, jadi kita hanya perlu meyakini, mengimani. Jangan kita fikirkan dengan logik akal, lalu kita cuba bayang-bayangkan. Mereka bayangkan mungkin ada satu bukit, di atas tu Ashabul A'raf buat khemah, camping, lepas tu ada orang pergi ke arah kanan, kiri. Jangan, tak payah dibayangkan. Bukan. Masalah gaib ini perlu diimani, kita tidak perlu menggunakan lebih akal, tak perlu. Jangan terlalu macam mana ya. Kata pensarah saya dahulu begini ayatnya, kalau tidak salah, kalau saya tidak salah ingat, dia kata begini, saudara-saudara, katanya perkara-perkara gaib tentang akhirat, tentang apa sebagainya, kita perlu yakini, imani saja. Jangan kita cuba fikir, jangan kita pakai fikiran logik. Melogikkan perkara gaib itu adalah tidak logik, katanya. Saya ingat betul ayatnya. Kalau kamu coba melogikkan perkara gaib, itu tidak logik. Jadi semakin kamu logikan, mana semakin kamu tak logik. Ya, kena akal oleh Allah, fikiran oleh Allah tidak diberi kemampuan untuk memikirkannya. Karena alam gaib ini bukan makanan fikiran yang letaknya di sini. Perkara gaib yakni makanan iman yang ada dalam hati. Jadi kalau selamat hati, ya sudah. Sedangkan yang di dunia pun semua tak boleh kita fikirkan, ya masilan. Banyak perkara di dunia ini yang berlaku, kita tak mampu nak menjelaskannya, tapi kita meyakininya. Orang yang telah merasakannya meyakininya, walaupun telah meyakini tak mampu menjelaskannya. Orang yang belum merasakannya tidak mampu mengambilnya. Contoh umpamanya pedasnya cili. Pedasnya cili itu
Nyata atau auta? Nyata kan? Jamaah boleh, walaupun jamaah seorang yang sangat cerdas, punya IQ sangat tinggi, menjelaskan pedasnya cili kepada orang yang tak pernah rasa cili. Coba, cili itu pedas tau, pedas tau tak? Pedas itu, pedas. Tak boleh. Itu baru alam dunia kaitan dengan rasa. Tak ada yang mampu, walaupun seorang profesor sekalipun lah, seorang profesor yang pertama sangat pandai, yang rambutnya hanya tinggal 4 helai, mana sebelah kanan 2 helai, sini kiri, ya pandai kan? Kalau dah pandai itu tanda dia tu. Tak, itu dulu masa kita masih menuntut, bila sebuah profesor, saya membayangkan orangnya begitu, dan kebanyakan begitu. Bila masuk aja bilik, rasa profesor, betul-betul wibawanya, sebab rambutnya 2 helai, ini 2 helai, gerun lah. Tak boleh nak menjelaskan pedas cili kepada orang tak pernah rasa. Ini baru kaitan dengan rasa. Nak bawa ke makmal, macam mana coba nak menjelaskan pedas cili? Yang paling senang bagi aja awak gigit. Bila sudah gigit dah macam mana? Pedas. Tolong jelaskan pedas tu macam mana? Tak tahu. Tengok, banyak perkara yang kita tak boleh jelaskan, malah berlaku depan mata kita, tapi kita yakini karena kita telah merasa. Nah, orang-orang yang telah meyakini, sudah hakul yakin, ya macam mana nak menjelaskan? Apalagi perkara gaib ya. Perjalanan cili pun bukan perkara yang gaib. Tak mampu nak jelaskan. Jadi lagi sekali, ini santapan rohani, ini makanan iman, perkara gaib, bukan untuk difikir, tapi untuk diyakini. Semakin kita memikirkannya, camana, ya, yang bilangnya camana. Akhirnya zikirnya camana. Sebab tak mampu. Bukan tidak logik ya. Akal kita tidak diberi kemampuan untuk memikirkannya. Jadi jangan kita paksa. Macam mana ya orang masuk surga macam tu, nanti salam macam tu, itu makan di surga tapi tak ada toilet, macam mana ya? Ada macam dipikirkan pula. Muda selama-lamanya tak makan usaha ni macam mana? Tak boring ke? Apalagi dibayangkan apa adanya. Membaca Al-Quran lalu berita Al-Quran tentang surga difahami secara harfiah, lagi tak menarik. Kan di surga duduknya bersandar, dia bersandar. Orang lain melayan, buah pun datang dekat macam tak menarik. Sebab itu jangan digunakan ini. Faham jemaah sekalian ya? Ini sengaja saya tambahkan karena saya merasa perlu menyampaikan. Takkan ganjarannya hanya ghurfah, tahiyatan, salaman. Susah payah takkan. Masya Allah, 3 itu luar biasa. Kalau kita ingin tahu makna sebenarnya, tadi baca tafsir surah An-Nisa ayat 86 tadi, yang dikarang oleh Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab tafsirnya Mahdhur. Nanti akan jumpa, Masya Allah, rupanya begitu salam ni. Jadi mulai hari ini berazam, jangan sekali-kali tidak memberi salam, ucapan salam kepada saya muslim di mana saja, bila mana saja kita jumpa. Mau di Makkah ke, mau di Mesir ke, mau di tepian laut Caribbean ke, mau di pasar ke, mau kenduri kawin ke, mau Ramadan ke, mau Sawal ke, Assalamualaikum. Jumpa sempena Deepavali sama muslim lah salahnya ya. Assalamualaikum. Jangan yang lain. Sebab ini cara kita melatih diri agar kita nanti layak jemaah sekalian mendapatkan salam malakul maut, paling bermudah pada itu. Dan tolong diterjemahkan. Kalau kita sudah Assalamualaikum, berusaha untuk tidak menyakiti orang lain, tapi sentiasa berusaha menyenangkannya, membantunya. Itulah hidup Islam. Islam itu salam. Islam itu salam. Orang beragama Islam tapi tidak menyebutkan salam, ya dipertanyakanlah Islamnya. Bukan Islam yang gaduh, Islam yang bercakaran, Islam yang tengok orang lain musuh. Allahu Akbar. Jangan. Tidak baik. Itu
Jadi hari ini tidak ada pelajaran ayatnya karena tidak bertambah. Kan tidak bertambah ayatnya kan? Tak apalah. Mudah. Yang benar-benar Allah jua, yang silap kelemahan sendiri, mari itu dengan ras wa surah dan wal surah asri. A'udzu billahi wal asr. Innal insana fi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat. Tawasaw bil haqq, tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.